Servus Leit, und weiter geht's bei Creativerse. Und das bedeutet wieder, wir stapeln Blöcke wie ein Damischer. So, pass auf. Brauch ich eine Dusche? Ja, nicht, oder? Fit bin ich noch. Ja, pass auf. Ich hab im Abschluss der letzten Aufnahme da drüben noch die Bäume gerissen, die mich gestört haben. Ja, pass auf. Selbstverständlich hab ich jetzt jede Menge Blädel dabei. Hey, wie schaut's aus? Ein Baum gewuchert. Schon, gell? Alter, der is gewachsen. Da hinten seh ich einen. Der steht da, jawohl. Und da is noch einer. Also vier Bäume hab ich schon mal. Und die, das am Fuß, gell? Da hab ich durchgekämpft wie ein Damischer. Alter, die werd zerrödelt. Was is denn da los? Fräulein Liane. In Hülle und Fülle, schau mal so. Ja, bist du deppert. Der mal ein bisschen was mitnehmen, gell? So, mein Gärtchen. Mann, schaut auch gut aus, oder? Tät ich sagen. So, wie das passt. Und als nächstes kommt dann, pass auf. Mein nächstes Bauwerk ist ein Rathaus. Aber das Rathaus, das bastel ich in meiner privaten Welt. Und dann schleudere ich das um per Blueprint. Weil wenn ich das zweimal bauen muss, dann dreh ich durch. Weil bei meinem Bauwerk in der privaten Welt bin ich schon bei über 10.000 Blöcke. Ich mein, wie grässlich. Wenn ich nochmal bauen muss. Pass auf, da wuchern die Blumen. Und das Rathaus, wo bauen die sie? Möcht ich da durch? Oder möcht ich da um? Wobei ich sag dir, wart einmal. Ich glaub, da rum muss ich eh drauf bauen. Zeig das. Weil wenn du von da hinten kommst, dann rennst du genau auf das Bauwerk zu. Das mach ich geschickter. Aber wir müssen das dann relativ mittig platzieren, gell? Das hat zwar eine Tür. Das heißt, die Tür muss dann nochmal kommen. Aber bevor wir das machen, muss die Kacke weg. Möcht ich das gleich machen. Weil im Bunker wollt ich auch wieder schauen. Ja, ein Bagger. Möcht du baggern? Pass auf, das Graphit hab ich schon mal weg. Und der baggert mir das weg. Wobei, ein bissel höher. Jetzt wär die Ebene, oder? Da is so. Weil der Grün brauch ich eh draußen rundum. Und da läuft wieder mal der Blood of the Sand Dragon. Komischerweise läuft der immer, gell? Obwohl ich meine Playlist erweitert hab. Leave Autobahn, so bist gut. Der fix Stirneck. Ich sag's eich, gell? Grüne Terroristen. Ja, pass uff, do hinten. Ja gut, des muss wickert. Des geht nämlich gut hinten. Aber net zu weit, gell? Es is relativ schmal geworden. Bitte ready. Und Feuer frei. Alter, wie die fliegen, die Blöcke. Planiert und observiert, tät ich sagen. Dann hab ich des nächste Mal gleich freie Bahn. Pass uff, bissel groß. Der Fixruffel, geh weg. Des is Rennvieh. Und do werd ich dann etwas Grün freilassen, gell? Um des Gebäude. Entweder drei oder fünf, sehn mer schon. Wobei fünf was besser wird, oder? Dann zieh ich drumherum noch in den Rathausgarten. Ja, die stauen doch. Den reiß ich später weg. Oder überlebt er des, ha? Mal schauen. Aber höchstwahrscheinlich net. Und do hinten, oh Gott, do muss ich noch druff, schön. Mach mal. Wenn ich schon do bin. Sag mal, was sagst denn? Der Soundcheck zu leise? Ich glaub, des letzte Mal war's laut, oder? Pass uff, die Ebene do. E bissel gorlästig. Weil der rumspringt wie en Goaßbock. Pass uff. Zieh ich mal die zu do. So, do hinten nochmal meine Berghütte, gell? Do werd ich gleich fliegen. Denn mein Bunker is auch noch net fertig. Aber das Elend unten. Ja gut, der muss weg do, gell? Er stört die hier. Wie noch nie. Wie fliegt er? Bah, da fliegt er mir groß. So, jetzt hab ich kein Blut mehr. Und die Dinger fliegen rum, wie praktisch. Ja, der Baller so ist. Mei, die weg. Immer Blatteln gehen die nie aus. So, liegt das. Jetzt hab ich zumindest da schon mal freie Bahn. Ja, und das zeigt da, wie weit. Weiß keine Sau, gell? Wie schaut das aus? Wobei, ich muss relativ weit um, oder? Höchstwahrscheinlich. Wobei da wahrscheinlich Gebäude kommen. Um den Blut. Da sind wir, du Schwein. Es muss das sein, oder? Ich wollt nicht anders. Auf der Karte schaut das so aus. Da ist planiert, gell? Aber wieso tun sie jetzt aus dem Domi? Also planiere ich den ganzen Tag. Und mein Weg, gleich wollt ich auch noch sehen, gell? Wie dummer. Vielleicht mach ich sogar eine Kurve, ha? Eine Kurve. Damit ich vielleicht noch mittig rauskomm. Der hat jetzt den Weg da durch. Dort das Wäldchen. Und verbindet es mit der Brücke. Ja, Mann, geht das schön aus. Ja, der Honig. Den einen hab ich schon, gell? Die anderen warten noch frei. Der besser Mann. Auf jeden Fall brauch ich keine Blättel. Ja, die hab ich irgendwo dabei, gell? Mein Elderwood, den brauch ich noch. Da is immer der Firepit. Wo den braucht. Schwarz im Song, oder? So, wie schaut aus mit dem Planieren? Meenst du? Pass uff, ein geiles Steak. Pixie Droppings. Da wuchern ebenfalls die Tannen, gell? Und es ist idyllisch. Ja gut, das ist außen rum, gell? Die muss ich noch anpassen. Wo sprichst du da unten? War das Elend fertig? Ja gut, war noch nicht fertig. Denn die Bäumchen da, die stören. Und wo stört, muss weg. Pass uff, wie sagt er? Da ziehen wir die noch e bissel dran. Weil, mein ich, kriegen wir das nicht fertig. Und da drunter ist die hohl, gell? Du Heiliger. Du, geh bitte rechts um. Ich mach die Pampe schon wieder ein. Ja gut, das muss ich schön ausschauen. Wir müssen die grad abschließen. Pass uff, Kumpel, wie du hier. Da die Schicht im Schacht. Wobei, der kannt die. Damit schön ausschaut. Den trink ich nimmer. So, was sagst denn? Passt dir das? So e bissel Natürlichkeit. Und das Elend des Baumes muss noch weichen. Du, gell? Dei Watschen kriegst du. Ja, den hau ich da weg. Ich mein, des is eh e bissel angschlung. So, was sagt jetzt? Ich mein, ich seh nix mehr. Weil's so finster is. Ja, du geile Kiste. Ich hab dich schon gesehen. Und du gehst. Paar Saiten, die kann ich behalten. Saiten brauch ich gar net. Aber was ich brauch, is eine Dusche oder Bettal. Oh Gott, was treib ich da schon? Ich reiß mei Bett ab. Ja, bitte, des is Wahnsinn. Was sagt dann? The clothes. Bitte damage. Ich kann net ins Bett gehen. Warum net? Gut überzeugt. Gehen wir net pennen. Ja, dann gehen wir halt in den Bunker, oder? Tät ich sagen. Wenn ich schon net pennen darf. Bei der Berghütte, wie schaut denn aus da rum? Wie schaut denn dort aus? Da drüben leicht die Disco, gell? Da is mein Stoppplatz, den seh ich grad net. Aber eins sag ich dir gleich, den Berg grab ich net weg. Aber so wie die Hütte doch. Is die hell, ha? Der fix. Hey, Lumpi. Bist du da rum, oder was? Ihr Schwein. Der treibt da rum sein Unwesen.